У гэтым годзе 44 тысяч пропускаў на цэнтралізаванае тэсціраванне 1400 засталіся незапатрабаванымі. Прычыны неяўкі могуць быць самымі рознымі, тлумачыць у рэгіянальным цэнтры тэсціравання. Ад банальнага праспаў да больш сур'ёзных. Это больничные, это медицинские показания, есть, так скажем, служебные командировки, есть, так скажем, необходимость присутствия на работе, то есть служебная необходимость. Ну и, соответственно, в общем-то, все это подтверждено соответствующими документами, которые прикладываются, естественно, так скажем, для рассмотрения комиссии, которая, в общем-то, принимает решение о допуске человека к прохождению резервной зоны. Завяршылася рэгістрацыя на тэсціраванне ў рэзервовыя дні. Прайсці тэст па любым з 11 прадметаў можна будзе на базе Беларускага дзяржуніверсітэта 6, 8 і 10 ліпеня. Гэтую магчымасць па вобласці скарыстаюць каля 50 чалавек, столькі ж, сколькі ў мінулым годзе. Традыцыйна за ходам правядзення цэнтралізаванага тэсціравання пільна сочыць камітэт дзяржаўнага контролю. Ни в одном из вузов каких-либо нарушений установлено комиссиями по контролю не было. Единственный негативный момент – это что, несмотря на неоднократные упоминания о запрете проносить в аудитории мобильные телефоны, все-таки было выявлено 2 случая проноса абитуриентами мобильных телефонов, и по этой причине они были удалены с аудитории и не прошли, не было предоставлена им возможность пройти централизованное тестирование. Ну и еще нас подвела немножко погода в связи с тем, что стояло такое жаркое время. 4 человека не смогли по состоянию здоровья завершить централизованное тестирование. Наступны этап уступнай кампаніі выдача сертыфікатаў. Ён стартуе 10 ліпеня ў пунктах праходжання ЦТ. Прыём дакументаў на бюджэтную форму падоўжыцца з 12 па 17 ліпеня. Крысціна Протасавіцкая, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».